Lawan bakal tuh, Cak. Hah? Kamu nyongkok menyanyi. Bagian Mas Samso tuh, bau nih. Mémé, tunas lo penangkep bau ini, ngep melingep né wani, tadi rasa tegak né né wani, bani yo né. Mriki nunas nunas. Yang pantas. Eh, Ratu. Eh, Ratu. Eh, Ratu. Eh, ten kenapi. Ambil tiang pijit refleksi. Eh, Ratu dija ngrereh yang sampun ring jagat mangumi. Luar biasa. Mi Ratu, inggih titiang aturang tepuk tangan dumun Ratu. Dija ngrereh pangrepti kadi driki. Gitu. Alit-alit. Bapak-bapak, ibu-ibu. Oh, ini ibu di anu nih, di depan. Rah tongos. Aduh. Wih, Ratu cantik. Aduh, cara tiang cantik. Ada penonton ten kena open mati. Wénten 20.000 akéh penonton. Tuh, kamera majejer wénten nang 15 kamera. Yén tiang mantun niki sané jagi moto, kénkén carané tiang pang dadi berang. Berusaha. Mula mokoh cek udiang ibu nih. Jadi ibu berang dong masih lu aluh. Yén tiang mriku nampak kéké. Wénten sako siki tongos mapayas merebut yang ngajak timpal tiang. Paman ngalih bantuan gitu tuh. Udiang mana. Yén cara mangkin kan Allah, mangkin wénten HP, ampun aja nih bajang-bajang. Nyalit-alit menten pun makta HP, cara niki ro gedenan HP niki dengan ngono. Nyén ke SMS tuh. Mang lah tunangan. Waduh, ayo ketuk pada bayung. Apa aja kadén. Meniki pun makta HP, gedenan HP niki dengan ngono. Tiang bilang bajang paling HP apa sing lah. Kalau aja ngalih ukuran ulah man, tapi cara mangkin di tengah kamar ngidang mereka teng janji. Bidang ten paling agak dikayah intip. Nah, kayah ketukan deh. Ujang-ujang masih suan mat saya majalan. Angon ngilang aja jangan bilang pun suwir-suwir. Terus mangkin musik di HP ini. Ingat no dan jar bidan kan bibih yang musik. Intip mungkin tunangan yang ten bani ten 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 cara pidan. Cara mangkin ya nang tuh. Kari masuk pun aja tunang cara pidan akan paling agak tibat intip pang saruan. Ubane jelek bocok. Budal suling besik. Bogén tiang tun ketukan, ih, memunyi besuling nih. Tut, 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 Nah, bagus. Ada. Punjah bibihné nyuling tuh. Persis kénten tuh. Nah. Nah, kéto nyén dadong pidan tuh, pang tawang. Sing jero jani. Aduh, magelang. Kalau ada saya bungkung. Bang dadong nanti bungkung sana. Bungkung tak. Adi longong iki. Aduh, niki nyindu yang alit-alit mangkin ampun uning seni tuh. Coba pidan, wah, sini masih ijo nih. Waduh, ini adi terus main potongan ini ya. Tapi kan alit-alit mangkin dari kita bumi seni. Alit-alit mau niki yang pun tak duwe jiwa seni dan kalangan yang wah, longong iki. Nak kénten cara pido tapi menikmati. Alit-alit mangkin, waktu HP seneng tuh. Kémaon sané mangkin sané ngawinang titiang liang manah Ratu. Wénten di titiang pinaka panyeroan pinaka sisya. Boya wénten sios. Wantah ngiring jagat Kalidasa. Ngiring raris kadi sapamargan Ida sesuunan titiang. Tabib bakulun titiang mangda ten kakenanin cakra wibawan Ida. Ida mapustaka Diah Tapati Kala Kodong Dewa Ratu. Yéning uningayang titiang, mungguing kawisésan Ida Ratu sampun kaloktak. Tur ring sampun kajalan loka iriki ring jagat. Napi malih raris sané kawastanin anesti angluh neranjana. Yukti tan patandingan nika ngawinang titiang setata liang manah kémanten. Wénten sisia paling sakti, sisia paling sayang. Niki pun tiang latih Pak Ratu. Kenyak kencang ibu-ibu niki ya. PKK wau drika pasrèsan. Wénten metu wédang, wénten ngayah ring jeroan. Niki nak kiul. Jadi bagian dia lakonan. Cuek. Sangkal bunyi dikit, masuk uluk apa makalukan? Hanya dia aja nangane. Nyéné. Nyéné, nyéné, kéngkén jatin mula sing kena menyingingatin, no. Udah biasa, nih, oh, kelur-kelur, selat angkul-angkul. Ingat swadarman déwék dadi sisia. Kéngkén kenane. Né, basisia paling sayang dini di Kalidasa nyén kadényi lho, mikir tawangi. Awak suba sisia paling sakti, paling sayang. Kéngkén swadarmané wak dadi sisia. Pang daan apa bangun? Bangun kanti tuni. Ya Ratu, cang uling tuni makita pesu basi aga nyi ditu to. Ya Ratu uling tunian di pala bangocék. Oh, nyi paling tuni ditu to. Benar. Nah, yén kéto ngoyong, ngoyong, ngoyong ditu malu nah sang rai. Bisa medang ting, pak, pak, bisa nyone. Selangketan mau bunyi melana itu. Nanti dabdabang, dabdabang déwék lo. Dana masama. Méh, méh, Déwa Ratu. Jero sedani jaya medal niki. Aé to. Alit-alit pageruduk. Kéngkén ja kayuné alit-alit. Adi iring angelo pesu. Kéngkén ja maksudné no. Uling tuni ba mekos di belakang layar. Au. Mara cang magending. Au, kéngkén maksud. Makejang nak nik-nik mesuang aping. Wah, tumben nepuk nak langsing. Sing. Men kéngkén. Cang kadéninan Pokémon. Oh, cocok. Kayangi makesiab. Nah, tuh, bin lain. Eh, kucit. Kucit. Kayangi bareng makesiab nepukin cang. Jelas makesiab dong. Ané ngranang nyi makesiab nepukin cang kéngkén. Kadén sing luh pesu. Men nyén kadén nyi cang. Kadén talenan ngeluluk uling ditu manan. Jaden mula seken sing kena panyingingetin timpal nyi né. Duk ketuang ibu né. Maning kén. Ya namone akéh pemedek dini pang sing lek kadén cang ngebatang lima ngaturang ayah. Au. Jani cang ngidih kén nyi ajum cang bedik. Karena suba terlambat luh mai. Maksudnya adi terlambat cang mai? Coba luh gas ngerupuk mai. Iya, dugan ngerupuk cang mai mirip maan nyingaliang saé. Iya, mana ada saé? Saéné cara apa? Urun tong tong, urun tong tong, urun tong tong, tong tong, urun tong tong, urun tong. Né mara nak tahu diri. Jelas tuh magenep-genep cang gamelan ngiba nawang cang nak gegean. Dah coba munyin gamelan kadi rasa kuluk makerah cang mangkok kan di diancang. Wah, brengsek. Ada gitu? Tuni sisio kan jelas masuk. Kal tenang, santai penabuh. Hah? Cingau padane sisio. Pesu, cingau uling beten. Uling beten? Batis. Benar beten, mulai batis, tongosne men tidur batis. Bangkiang rengkiang. Tidur bangkiang. Mara baong. Yén cang kénkén mirip cingakin pemedek dini, terutama penabuhé. Adi jeg jero serobong jerimpan. Jangan bingung. Penabuh bingung. Mara lo pesu. Oit gitu tuh. Cingak uling beten. Uling beten. Batis. Benar beten mula batis, men tidur batis. Tidur batis ada gambar. Maksudnya sing ada gambar apa? Tidur batis bebaong sakitan tuh. Amat saru jelema nih tuh. Ini kan salpa manu ada timpal mereren ngamah nih. Sing kayak itu nak kenyataan nih. Berpikir nak malu sing cang apa bangkiang, sing cang nyakitang bangkiang. Nah, cocok. Betakon malu nyekén cang apa cang ngawinang mai ngatur ngayah sing apa bangkiang. Apa ngawinang ngayah? Sangkala cang mai ngatur ngayah sing apa bangkiang, ulian bangkiang cangé nu megade di bengkel. Eh, Gus, Gus, adi sing nyaluk BH ke pura. Adi nyaluk BH. Sana wani nyaluk BH. Hei! Matiang, matiang. Kéngkén maksud Pak ngebék nanti. Sekondén ngedékin timpal, panu malu, koreksi diri malu. Wah. Koreksi diri, kéngkén maksudné? Aja cang mara kéné potongan cang bungker ngedékin. Men jatiné cang uling tuni ba makedék-kedék. Adi? Mara pesu ba langsung makelid. Apa? Mah. Kéngkén? Kéngkén ja frustasiné né. Dong déwa. Pak, yén dados tunas titiang malih jebos olasan calonarangé, jolas tangkil ring ajengé. Nunas mangda seger. Jolas da nunas seger. Murah rejeki. Da ngalih rejeki. Kenapa tunas? Bok tunas. Jaman jani mula kita apa aja sing ngelah kita tunas. Nama perawatan? Oh, kalau yang tadi deh jolas dek dek ben. Kapahang untul. Ulat matan tiang. Swastiastu. Nah, tuh. Iya, nih, ini baju hitam-hitam nih marah. Oh, sana di tengah, sampunang tegang ya. Santai kémanten titiang jelema niki. Promosi aku. Harus promosi diastun padini di gumi Mengwi Bapak Sasai, kéwala nu nak kesiap-kesiap nyingakin cang. Au. Nyak tunian dugan majalan, wah paling si malu neked ini. Ah, wah negak cang di bucu. Adi teka teka nyi makejang nakonang. Ah, cang besik sing ada nak nyeledet sing cang. Padahal pacengkrem-cengkrem cang nu masih ada nak muani bagus cengkrem cang langsung makecuh yo. Mirip seneb basang nepukin cang. Tapi sing masalah biar kéné potongan cang, cang tetep nunas ica ngrastiti dini di pura. Nah, Besesai ja ayo ngaturang ayah dini di gumi Mengwi, kéwala jani dumadak dumadik pang suéca sesuunané. Pang jani cang icénan nunas jodoh dini. Yé, juari ya. Wah, langsung nguntul nih gundul nih. Yén ada nak tipe muani kéné bepasti, bepasti nak ngedot. Tapi jujur yén kanti tiang dot kan Pak, to mabating ada baton matan tiang. Eh, sombong. Ini mana jelema sombong adanya nih. Sombong sing nyata jujur. Cang sing level ngajak bapak. Eh, ukuran ragané sing kayun. Dinya cang nolak mentah-mentah. Cang kéné potongan cang agak memilih masih ngalih dong yén ngon cang kurenan rai. Eh, kan cocok. Ah, jolas. Jolas dia. Yén cang begedé nép. Bapak tuh berak gunun. Bén mani ngelah lantasan cang panak kéngkén goban panak lekad. Menjadinya apa ya dot. Nyén ada. Nah, lo. Nyén ada pesawat Pak, jelema madakon. Tadi saya mau belanja di peken. Mungkin lu wong dagang anak waduh malu. Pengen mudahan. Cang wadah jujur. Engken. Tertarik cang masih. Betul. Ini jua ngangon kurenan ini cangkin sampo. Mirip sabun kos. Kayang tidur masabun. Sekan-sekan sira wastane, Pak? Nah, tuh, mulai, Pak, mulai, Pak Agung. Ah, Pak Agung. Bisa cang dadi rabi. Sapuniki, Ra. Ratu Agung. Hah? Jolas lo. Udah. Ambil di dia. Ratu. Adi juari kéto. Yang gaya Ratu ngambil di dia. Malung bin 6 bulan sampun dados tampar. Oh, cocok. Yén to cocok san. Ai. Aturin to. Pang kayun ngambil cang. Yén kayun ida ngambil cang, orang hidup cang sederhana, sing demen hidup kemewahan. Seken. Heeh. Jelas, ai. Jelas pasti nak sugih to Agung to. Eh, cewek mata ya, Dan. Zaman jani mula harus mati sing itu apa kalamah. Mara lo. Ambil di dia. Mara kéto lo buka kacan itu. Maksudnya? Ambil lo. Api kayun. Kayun apa? Jawa apa lo? Inggih. Tapi magending itu. Apa? Mana mungkin selimut tetangga. Nah, batuk itu dong. Hangat di tubuhku, malah sesak napas. Ini nak itu ngajak timpal ke gumi anak. Bas nanti kéné dot ngetel timpalnya nih. Ini itu jelas lah. Aturin itu pasti kayun itu seken. Gitu. Ulang-ulang tuh. Angin hilang nyapa tuh. Rabi sareng mriki. Eh, sing rabine sing sareng. Adi tawang lo. Betul masang pil tidur. Disareng rabi mriki ten kenapi tu. Puniki panyeroan ruin nak stres-stresan tu. Yén ten kayun nak tunang kelem ke jero ketelun ten dados pules. Mangkin sapuniki, mamitang lugra titiang Ratu Dwagung Putra. Niki timpal titiang stres. Malih jebosin sampun titiang wusan ngayah. Simpangang ring puyan. Nah, mangda ten duka rabi drué. Rabi gelis ngranjingang ke gedong. Manjang. Niki lebang di kandang. Medangi. Medangi dumun Ratu. Nyak, Ratu, medangi coba. Ya, Ratu. Nih, berciri-ciri nak nyak kencang. Yén sing itu masa kemarin anu, langsung medangi itu. Ya, itu nak seni. Mangkin titiang nunas niki majeng kamera sareng sami tolong foto jebos. Mau foto ini dah? Oh. Kangen apa? Prawedding. Adi lucu ya prawedding. Nguda kéné. Bayun tiang ibu mapisan. Pasti lén kayun itu. Apa kayun nang itu? Adi dua céléng ini makin mau. Tuh. Di pisannya. Titiang ngipi. Ampun, nang teka peduli, Bang. Titiang ngipi. Rusak ya. Ngajaki beli, beli, beli bagus mengajak menamu. Mengalir bola. Perhatian dulu kan hidup. Ah? Mengalir bola. Apa jangan orang jelema penyakit kéné. Bayuné maca paliman, titiang ikebat, titiang pulung mayungling. Ya ampun. Kajetan titiang beli aku. Adi beli aku. Kenal kalau di apa? Dadi Tuan Putri. Tuan Putri. Oh. Tuan Putri. Bener. Adi jak cara jaja uli pangsa kan Tuan Putri. Sing tawangi Tuan Putri kena damuh lengis. Pamitang lugra titiang beliang. Kada ada metiosan tata wedanan beline beli. Duh, ini adi ngangseng di bawang beline, batang yang beline adi. Kéngkén. Kéngkén baos beline. Adi ngelanting di bawang beline kéto. Eh, adi galak. Beli Agung. Dong ngutang WC, ngutang sanggah, titiang kenyajangan ragan beline. Hah? Dong di subana mangkin titiang di puri, baat kéto. Mangkin kayun beline sapunapi? Kal nguliang ukudan titiang terus. Kéwala sedereng beli nguliang ukudan titiang, nguliang dumun perawan tiang. Asalnya sing perawan bakat aja. Jagung. Jagung. Amelan sedek-ledek sakit aduh nyen rapen rai. Nyanan pokok bungut. Mangkin, mangkin dumun. Amat sakti jelema nih. Tuh dados wénten. Ada apa kok? Wénten blingbing metanem. Apa tuh? Kebeng-kebeng seragam. Nina banti tiang beli agung sampun nafsu ring siki. Jaja satu, jaja uli. Tiang butuh kembali. Jaja satu, jaja uli. Tiang butuh kembali. Dados bengong. Ngomong tiang. Anak yang besar. Besar. Jadi kemaluan besar. Sing terus terang manten, Du. Jadi, Du. Hah? Eh, ngerti apa sing? Maluan Ida besar. Artinya? Nyalit kayuné gedé, ageng. Oh. Jelema lengah ngeras kan otak. Nah, nah. Kéngkén né. Apa ya kadangné sing jelema ngigalé? Jejak. Udah tumben tiang buka kéné. Rasa butuh tekén nak wani tadi rasa. Juga cinta mati. Sing kita maluan Baliné, tetap masih ragam Baliné. Jadi dia kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Langsung makesiab ragané. Iya. Dia nama hamba. Jadi gini caranya. Rayuang sing ngidang gendingan sing mapan. Aduh, Dwagung, sampunang cemburu tuh, nggih. Pokoknya hati titiang tetap ring Ratu. Sané tiosan sakit wénten, yén iring titiang malih jebos nika palsu tuh, nggih. Ih, sombong. Jadi ngatur ya dari pergaulan. Dari pergaulan. Joget, bener. Cocok. Tangi, Bos. Enak kumis nih. Iring tangi. Ingat. Niki mau makan. Mau masang pun langsung ngukup. Ayo pas lagi gitu. Stop. Ampun, ampun. Tondén masalah di kebos dingin aja. Ampun, angin. Ah, mangkin, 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 sira wénten. Madé Cubluk. Madé Cubluk. Manian. Oh, nah, ngigel, ngigel, beli, ngigel, beli. Iya, nya ngigel, punya pada hadiah nih. Hadiah apa? Hah? Nyongkok makanya. Tagihan Mas Samson, wéh, boleh. Wéh. Ini mana-mana kene dia. Orang ini kerja ini bangun. Eh, celuluk. Manian. Bang Cubluk. Nama, nama, nama. Ngiring itu dulu. Sing idang ngladénan ida nyi. Sepanan cang. Ida masuk lalu nih, tak lek-lek tinggal monyet. Suksma dumané jebos, usan Calonarang niki lunga ke belakang jebos nggih. Nah, aturan mudian itu. Nunas nomor WA. Suud malih déwék rada gruduk monto. Inget ya swadarmaning déwék dadi sisya. Adané alasan dini mangkéngkén-kéngkén lo. Suka duka kena jani. Ruh, ini do mula sing dadi pasangan jelé melali, ketekaning sebab. Lianging lo mapan ilo kesayan, ngantuk iluh yang betari, aku kuwi lantasan sisya lo paling sakti. Cang ané sebet nang Luh, unduk apa to? Né dadi makada sebet kena sing dadi lén. Unduk apa? Ingetang riwayat di déwék di pidan temu mai déwék ngalih guru sing keterima. Saja, saja. Ya, lantasan nagih dot kal maguru ditu sing nyirimin. Tolih sing nyirimin. Akad sing keterima. Adi kéto? Yén ditu lantasan i déwék terima no dadi murid kén nyirimin. Dong sijak mawah-wah kena i déwék. Ada apa sih déwék maan guru sakti? Saja. Guru sih. Raos ini dong. Sing bocor saja i déwék dini maguru. Dong ada nyi peninggalan sebilang wai membah ada siji mendaftar mai. Adi rasa siapa ngampilang daksina, ngampilang pejati. Durung, dong, dong. Dong, lembet ya, jaga dulu. Dong, Déwa Ratu. Ingetang masih sudarma déwék dadi sisia. Sing pilih benih itu yang medang. Nanti dab-dabang, dab-dabang. Nah, saja-saja model bunga raos ini begitu pang sing ngalan kasih. Lan lantang ini mai. Ai, mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Hyang Betari. Riantukan sampun galah Palungguh Iraga Hyang Medal. Titiang sampun sayaga menang ri sapamedal Palungguh Iraga. Ai, durusang, durusang, durusang medal, Ratu. Oh, ampun. Ampuh kebayan kotor. Sapu sing panjang. Wah, kita luwih parwat. Dong sayuwakti Ratu, jeg memdos pegawai negeri. Dong Déwa Ratu, pidan galak sayuwakti né muani. Galak bin kurang né. Ah, né jani mabading rai. Jeg polos kéngkén jeg yéh. Takut kén kurang. Takut kéné melo jani. Né di malu. Dah jani umah titiang dija niki. Né magaé di dinas kebudayaan. Inggih patut pisan Ratu dados Ratu uning. Tapi ngawinan dados Ratu jak pramangkin. Né pidan cacah kedua. Inggih patut cacah. Menit né dikit. Inggih patut. Pegawai nang punika dados jeg polos. Ya, aduh, tinduk. Mémé tunas no penangkep. Mémé tunas no penangkep. Bawen ngep melingep né muani. Tadi rasa tegak nenas né muani. Sing bani yo, Min. Dong mriki nunas penangkep. Pantes sampun Ratu. Déwa Ratu saya saja itu. Ya, kan dia takut. Nika sané ring pempakane, Du, dagang nasi beguling. Dong pidan aukud paling cenik nguling. Tilah, lah, tilah, garang buyung, Ratu. Dong sané mangkin, Ratu, sepan nang titiang dadi betumbas sampun lah, lah lima, nenem sapunika nguling, Ratu. Tujuh nika boleh mas. Apa mau ini ya situ? Lais mencelok muka jadi. Nah, nika sampun, tapi mau Sepan dagang beguling. Ini patut pisan. Tapi ngapain anak Lu aku tumasan mriko. Dua, dua, Bi. Inggih. Mémé tunas no penglantih. Mémé tunas no penglantih. Penglantih wastane punika. Wah, 15 juta lewat. 15 juta. Langsung cash ya, Dado, katanya. Ya, itu nyén kan beli beguling yo nih. Dong, pantes sekali. Tuh, bin, tawangi. Wayan kaler ané matapuk pul tuh. Au. Oke. Sing tepuknya jadi ugal-ugalan di jalané. Nyén bani lawan? Ulung sing kéngkén. Ulung sing kéngkén. Tekuh pang paingan. Dong kéngkén ya betul. Napi yang nika tuh? Yén dados tiang uning. Oh, kan sapunika. Né kéto, kéto, dangan ban mémé, dangan ban mémé. Tuh, dia kal batas ulung. Dadi rasa saji, awak wék, awak ya né, sing sida pang. Mémé, tunas, kok kebal. Mriki calar nunas. Punika kebalan wastané. Berarti akéh suba sisiané mai nunas kekebalan, penglatih, penangkep. Kéwala pipi titiang kepentingan, Ratu. Lek manah titiangé sandang niki penyuai Palungguh Ratu pada siti. Ampun ya Palungguh Ratu ikam. Oké, nak nunas mriki. Mirip kal bani kén mémé. Oh, Ratu matur, matur lai. Mangkin mangkin kénten kocap tak jalan. Di atas langit, wénten langit malih. Yén sampun Palungguh Ratu pascang pastika wisésa wénten malih sané dumagan Ratu. Nénék malu do ci ngaé-ngaé, pengéngér mémé sing bayah ni, awak ni lain dari pergi do ngaé-ngaé, ni jani pengéngér mémé sing bayah ni, né. Bayah ni. Sampun né, buka ari, buka umum, kan, jani mana? Jani mémé pang pengéngér sing bayah ni, né. Terus angkala titiang sampun beruntung, niki ngatur ngayah. Diastun, diastun, niki kan tanya, ten naur. Titiang mawinan, titiang mawali malih niki Palungguh Ratu titiang ka pasar, mawali malih titiang wénten kocap pring banyak, wénten saktian, wénten Palungguh Ratu. Aduh, wénten sané nikang Ratu, nikang guru pelung sing nawang apa. Saget suba nrima murid bius bisa sing aji ana ngudiang muridné. Wénten pakrimik banyak. Saya wakti Ratu. Mangkin mangkin dumun Ratu titiang matur. Sané ngendikang sapunika, boya ja wénten tios. Wadah iri bibit banget. Aduh. Tapi Iri bibit. Saya wakti. Aduh, punika mawinan titiang nyamit ka jaba Ratu. Iri bibit. Né tua cakluk, né tua dekil. Cumi lah, siko sampun ada bani. Palungguh Ratu. Palungguh Ratu. Yang tukang asapunika sesuatu nyirim Palungguh Ratu. Iya, saja sarwa. Sing tawang penangkal kebah ini saja ada nak sida ngelebihin kawisésan ini. Sing kelas tongos ini dadi manusia. Nika sampun mawinan titiang matur, Palungguh Ratu. Menika patut kayu-kayu di mangkin sampun napi antuk Palungguh Ratu. Ane dadi apa kawisésan? Di cabang kawisésan. Mas, panugrahan ini dapat anu. Anu, anu, tak mesti anu. Misalnya mati, Ratu. Ini ngelah tugas. Napi nika yang dados uning tidak? Napi-napi punika kemawon, Lek? Tulung ngaliang mémé. Rari, nénu di sajeroning garba, né di tengah belin né, né mara umur 3 bulan, palangga pedang. Yén prasida di jangan kono niku. Sidi, Nyai Sidi, Nyai Sidi. Yén to lantas titiang polih ngrereh raré niku. Dados sing tios napi. Alih. Mangku dalang rikala nang wayang, yén nyidang nyingalang, mau tama kawisésan. Méwah punika titiang Ratu. Dija mati tiang rereh. Yén sing dan polih titiang Ratu. Alih. Siosan. Mangku kayangan rikala mamuja di pura, nyidang nyingalang, ningkat ilmunya. Ningkat ilmu titiang. Bahkan prasida rereh niku. Napi yang ya? Mahutama Yuki, yén nyidang Nyai Ngalang, Ida Sang Brahmana Pandita, rikala mamuja di pawetan, utama Yuki kawisésan Nyai. Nékén lemilih. Oh, salah silungnya dados. Nékén yén mani to kangwang, sing kalang nyirimit, ané tua cakluk dekil tanpa kulit. Mending papan luh sisia paling sakti. Cuman kéngkén ida. Aduh. Pang sing lek artiné, apa nan pang sing pocol masih dini ngatur ngayah kéngkén carané salah satu tuh pang bakat, pang ngidang, atur ngidang. Déwék mau usaha, pang sing pocol, seperti sino déwék ngatur ngayah ini nunas belanjaan. Né jani lan mau usaha, karang kedai oleh kéngkén. Ya, saja kedai seperti ini. Harap ya, kita sampun, kita sampun nang semenyi, bang, bang, titiang. Dumadak, dumadak presiden, untuk titiang mangkinin. Jadi sapunapi? Yén suba kéto, maciri sing ilang pamor nyainé, sing ilang pamor nyainé, sing ilang pamor méméné, pinaka malu guru, lautan, berjalan. Ini sampun kinten bang yang, bang yang di jasa nyaman ya. Sané mangkin palura. Seken, seken ngalih. Serius ngalih. Ini kan ngantos. Terus, terus, terus. Oke. Amongkén ja berat tugasé, lan jani jalan. Yo, lo suba ja lo, Bang. Kalau nak berpikir, kalau matur, apa berpikir gitu? Lo ija malih berat. Jani sebut doang jani. Masih bocor nunas saja jani. Nah, ya, sebagai dolan lautang, ya, sebagai dolan.